Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Arkanor Ruáingga cóoror Ruáingga báiyain, Ruáingga maa boinain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Dase kessú hóbor uçí aiccé, kessú Telegramor hóbor ar kessú dase Mondu Daily Newsor hóbor. Onora dase añí baiththá gorí hoói di. Toi foila sátor mazé Mondu Daily Newsor mazé lekédde, ARSA dase Mondur uttore, ziyán niki Cicuwen Diya asé. Cicuwen Diya hoilé, Ci, Ki mani hawa, Cuwen mani diya. Toi hawar diya. Toi añára zendilla lekké endilla hoódde ere onorare. Toi yíanor mazé dase ekkán gáñthire Arkan Rohingya Salvation Army ye maijjé hoiyóre gom zin lekké. MDN, December 13 tarík, 2025-or hóbor. Arkanor Mondu cóoror uttore ziyán niki Cicuwen Diya asé, yíanor mazé zibá zalem Mog bagi asé, ítarar dase ekkán gáñthire Arkan Rohingya Salvation Army ye dase maijjé en hoiyóre MDN zibá niki media, Mondu Daily News area, íbar mazé farailla decítta uggúa manúice hóbororé tahkik gorí, sóiyi gorí riport diyé en hoiyóre leikké, ar thepiyo goijjé hoódde eriya. Te aró lekédde ki, December 13 taríkor din beinna 4 bazé óite cúru gorí, ziyán niki Cicuwen Diya asé, hawar diya, yíanor mazé er gáñthire dase Arkan Rohingya Salvation Army ye lagatar dase aiyóre maijjé hoódde eriya. Te yíanor mazé dase duní torfóttu mukabala cúru óiye hoiyóre leikké. Toi ebar lekédde, hoóde larái íba dase beinna 4 bazé óite cúru óiye, 7:30 bazé tokriban ekka thaim de eriya. Toi laráir mazé dase duní torfóttu dhoóñr dhoóñr hátiyar, cóñço cóñço hátiyar ókkol becá bicí maijjé. Endilla aró hoódde ki RPG zibá niki asé, ibá loiyóre dase maijjé, íbar abasó dase fúna giyé. Te en hoiyóre leikké bicí lamba gorí. Toi yíanoré dase Bangladecór Ukiya News, Teknaf News, inor mazé yó dase onora video ókkol dekór. Bangladecí manúic ókkol dase fara sári zargói de, gulir abasolla táki no farer, guli foribó inor dhoóre. Hoto dóilla kaháni ókkol banadde onora fúnor, inor babote leikké newsottu. Toi hóbor yíanoré dase endilla Narenjara zibá niki asé, ibár mazé yó Mog bagir zibá media asé, ibár mazé yó tuli ainné. Endilla aró dase military Telegram channelor mazé yó tuillé. Yíanolla buli onoráre hoó zadde, hás gorí. Toi ar dase Arkan Rohingya Salvation Armyttu dase official honó dhakottu tuillé de yían nái. Toi endilla aró kessú kessú video ókkol niyeliyóre aiyér de dahá zar, ARA r video ókkol niyeli aiyér, dhoilla bodhoilla onorá dekór. Toi mor báiyain, dua goríba hás gorí. Toi criticize no goríba ze honó uggúa partyre, ar dase attack no goríba, yían cúndor noór. Toi bage hámla goré de, mukabala goré de, cíyari goré de, uzon no de, abas no de. Goóin fanit mas foijjé hoódde, endilla goríyore ham goré de. Toi yíanor mazé onora buzí faribá, buzíbolla kucíc goró. Toi ar dase dusára nomboror mazé ite endilla gorér, ite endilla gorér, en hoiyóre dase Allar waste attack no goríba. Ar ze manúiccúne niki ehón bála bála hotá ókkol hoói hoói dase, fotowa ókkol, hotá ókkol hoói hoói aiyér, manúic úne age ki goijjíl de yían báfiba. Endilla manúicor abas ókkol loiyóre, ze manúic úne ki yar age Arkan Rohingya Salvation Armyre lenda funda ói galali goijjé, lenda funda gorí social mediar mazé beizzoti goijjé, endilla maincór abas loi loiyóre dase faida uçáibolla kucíc goródde yían bicí golot. Kiyólla? Endilla manúicor abas loiyóre honódin faida no óibo. Onora Allar waste attack gorá bon goró. Ze honó uggúa manúicor fotowa ók, waz nosiyot ók, bicí bála hotá ók, duñraibar age fissá firi saiba. Toi íbar hákikot ki? Íba age hon hálotot accíl? Íba age hoilla manúic accíl? Ehón dase zare fa tare ki gorédde, yían átaiyóre saiba. Toi eddur hoilé onora buzí faribá. Bad baki Mog koumor hálot beci hóraf, onora dua goró. Añára nizam mari táileyo, añárar Arakan Rohingya Salvation Army báiyain honodin nizam no marer. Ítara beca beci mehénnot gorér, beca beci ham gorér. Yián de asé ítara no hoileyo, añára onora no hoileyo, duniyai de asé guzori guzori hoó. Ekkán hotá asé de, beci bála manúic zodi ódde gele, manúic íbar tarif, manúic íbattú honodin gorá no foré. Farilla decót tíyai de asé, tuai tuai manúic íbar tarif ókkol goré. Yá de asé ham hone gorér no gorér, yián de asé beggúne zane. Etolla attack gorá hono añárattú no foribó. Ar de asé fólanaye endilla hoibó, dosanaye endilla hoibó, iín loiyóre hono añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr báiyaindóttu hono forók no foribó, ek zarabor. Yián kiyal goríba. Aziya manúic íbaye bála hotá hoór bóli, uitare itare ekkottú lóti attack gorér bóli, añárattú moza lager bóli, duñraiyum endilla no. Manúic íbaye age ki goijjíl de yián saibá. Manúic íbaye, insán hoó de íbaye ebbar toubá goijjé, insán hísabe añára ahéri zobanar nobir ummot hísabe añárattú manúic íbar ebbar hísabe maf gorá foré de. Barbar toubá gorí zodi barbar beimani edde munafiki gorédde óti gele, manúic íbar abas, manúic íbar fotoba, manúic íbar hotá beci moza óiye de añára no duñrai. Kiyólla duñraidde óti gele añára golot, añára no buzír. Toi Mog bagi ókkol beci ferecani hálotor mazé asé. Aigiyé goi, Allaye ítarare eilla hálotor mazé loi aigiyé goi. Ehón Arkanot fura Bormar mazé, Bormar militari hókumote hár zagar mazé aksoriyot maredde háre, Mog bagire de, Mog pablikore. Añára guzoijjílam, añárar koumore beca beci maijjíl, basaibólla ferecani, hañdani, randani añára bout hoi sailam. Yad asé Allaye yó de, ítara zator ata ítarare beca beci marabar. Beca beci hoite beca beci. Te héndilla Kiyopuror mazé, Poktor mazé, Rasidongor mazé, Punasongor mazé, Guar mazé, Samrenor mazé, beca beci hoite beca beci bombari gorér militari hókumote jet plane loiyóre. Héndilla fanir nebittu M81 loiyóre de asé, lagatar mizail ókkol Mog bagir adda adda ókkolor mazé marer. Beca beci Mog bagiyó morer, héndilla pablikó morer, Mogor. Toi Allaye gorér bisar. Zalem Moge no goré de añárar kessú baki nai, mor báiyain. Hétolla añára honodin no faraiyum. Añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr báiyain de honodin no foraró, ítara beggín riyalor mazé dekér dua. Hétolla ítara inor bodola de action luwat asé Mog bagittú. Incáallah, añára onora dua gorí, ettefak óibolla kucíc gorí, attack no goríbolla kucíc gorí. Allaye incáallah ankorib thaimor mazé añárar hók añárare Allaye loi dibo, incáallah. Añára kucíc gorí bas. Toi kucíc Arakan Rohingya Salvation Army zibá gorér, íba añárattú gorá foribó. Matiyum, hoiyum, bol diyum, engori engori táile no óibo. Uzor didi táile no óibo. Ítara ziín gorér, ínor mazé añárattú fully full, ítara ziín gorér, ín gorá foribó. Ínor mazé sát diya foribó, jane odde male. Incáallah, añára onora ankorib thaimor mazé, Arkanor mazé cánti goríyore, incáallah, azadir sáte, azadi loiyore, nizor rait loiyore, nizor zomin loi añára zindigi goijjum, Allattú dua goró. Só mor báiyain, aziya onora dekíyore aiyón né, onora dekón né? Yián to post ekkán, onora só. Íba honnúa? Zibáye hoódde íba terrorist group e de asé, Sai Uzico doktor zibá niki Yu Twe Ong asé, dui nombor zimmadar eriya Mog bagir. Íte hoódde Arkanor decóitta ókkolor de asé azad goijjé dé, azad ziín niki zaga asé, nemre asé eriya, ínor mozare de asé ferecani há forer. Beci hol goríyore, bosón diyore hoiyé, motolob, ze zaga ín niki Mog bagiye azad goijjé buli hoiyore, azad goijjé de elaka asé, Inor mazé azad gorí baade moza hái fare de thaimor mazé ki gora forer? Ferecani uça forer, ferecani há forer. En hoiyóre hone hoódde? Dui nombor zimmadar Mog bagir. E zimmadar zibá niki Yutto Yong asé íte hoódde. Kiyólla hoódde? Pablik óite Mog bagire foila óñc diye, ítarar asé bolbola baráiye, zaga zaga gáñthi ókkol, ítarar asé dattahana ókkol, folana ofis ókkol beggín baindé zut gorí. Toi zut gorí zettót mouka faiyé, toi yad asé mari mari pablik óite ekkuare Mog bagi óite cetta banar. Isarare zilla maijjé endilla. Toi etolla mozar zagar mazé ferecani hár hoódde.